142. E Intuition vom David, wo er in der Höhle gsi isch. Es Gebet. Da, mini Stimm, sie wott nur zu ihm. Da, mini Stimm, sie sucht nur ihn. Ich leere mis Elend da us vor dir. Du muesch es wüsse. Und wenn i verzwifle, du weisch glich weiter, trotz Falle und Netz uf'm Weg. Ich luege und luege, da isch aber niemert, wo zu mir steht und wo mir chönnt helfe. Niemert fröget nach mir. Drum kumm ich zu dir. Zu dir will ich sage, du bisch de Einzig, won ich no ha i dem Lebe. O stell di nöd taub vor minere Not. Ich bi scho so schwach. Rett du mir's Lebe vor dene Hünd. Ich mag ne nöd meister. Hol du mich zum Loch us. Ich bin drin gfange. Dann will ich dir danke für dini Nächi. Dann schare die Gerechte sich um mich ume. Wenn du mir alles zum Guten wendisch.